mi dejar mi diploma, tata hobby, esfuerzo, pero danke a Dios no se logra. Tata una experiencia tremenda para mi desarrollo musical y mi desarrollo personal. Vine a Holanda para madurar, formar y crecer y preparar en área de música profesionalmente. E como escolher ramo aqui? Se for viajar, você não tu rende também facilmente vai ter ramo aqui. Ja, het is een pregunta larga, difícil, pero contesta largo. Y me voy a dejar kort. De chiquito siempre música tata una pasión de mí. Y prometo que sei, me tata otra idea en de mente, pero uiteindelijk siempre voy a escoger para lo que está toca mi corazón y lo que está apasionado para sobrar. Y no voy a tener éxito y voy a vivir haciendo lo que voy a estima hacer. Mas imaginar como tu estudante aqui tem reto, né? Que tem reto não como começar surpassar para lograr a meta. Vida na Holanda não está fácil. É ver, não está leuk. Fazer turcos bom mês, preparar como um ser humano. Eu tenho que cozinhar, eu tenho que lavar a panha, eu tenho que enfrentar, eu tenho que pagar belasting. Eu tenho que assim opicos, não? Pero tudo coisa é assim para madurar e crescer. Estimado família de Shannon, bombini na e conservatoria aqui nan na Den Haag. Mita hopi contento di mira bosonan aqui nan. Mita anya hopi bonito cuboso purta aqui nan avor. Cuboso you pa comparti e momento di fiesta. Voor jou is docent muziek niet alleen maar een beroep. Jij bent met hart en ziel een docent muziek. Je schrijft dat je bewegingen gebruikt om iets over te brengen. En jouw stagesmentor zei tegen mij, weet je welk gebaar Shannon maakt als ze lesgeven zegt? Lesgeven. Hart en de hand open. Dat vond ik zo mooi. É bonito de 4 anos como eu tenho aqui na Holanda, tenho opleiding aqui na Den Haag. Hasiku e contacto entre Caribe e Holanda a bing, vooral dingen opleiding. E dankzij zij houdt hij mais contacto. Nós temos estagiários na die opleiding que está baiando Aruba. E aí que está bing, também tem outro estagiário mais. E aí aqui mesmo nós estamos 4 que abai Caribe. E de aí que está bem entrante, também tem vak novo de parte musical. Também tem les over die Caribische muziek, de jaar 2, die opleiding. Shannon, wij zijn samen naar Aruba gereisd. Jij dacht dat ik van alles van jouw land zou vinden. Maar het was niet zo moeilijk om Aruba in mijn hart te sluiten. Samen met jouw bijzondere, gastvrije en liefdevolle familie. Jij wil iets voor de muziekeducatie voor jouw land betekenen. En ik ben ervan overtuigd dat jou dat gaat lukken. Misschien bij de IPA en anders wel op een andere manier. Shannon de zangeres. Als jij zong, hingen we aan je lippen. En je hebt vaak gezongen. Een van de mooiste optredens vond ik die met jouw 2 stagementoren van het Zandvliet tijdens de open dag. Maar laat ik eerlijk zijn, al je optredens waren indrukwekkend. Zo simpel is het. En tenslotte, dat jij hier staat en straks dit pand met een diploma gaat verlaten, is niet zo vanzelfsprekend als het lijkt. Ik heb het niet over je talenten of je kwaliteiten. Ik heb het over je dierbare familie en de emotionele omstandigheden waar jij dit afgelopen jaar mee te maken kreeg. Je geloofde er zelf niet in. En voor het eerst sinds ik je kende, moest ik jou een harde boodschap geven. Ik vond dat heel moeilijk en jij ook. Maar ik ben zo trots op jou, want je hebt alles gehaald. Staan we allebei te huilen. En daarmee wil ik jou van harte feliciteren. Kom hier. Danke Dios, die docent muziek me preparar de parte musical, tanto de parte educacional. Me slag com eerste graad diploma, dus zeker me por doen les in cualquier onderwijs.
zitten middelbare school, basisschool. E se me quer dar uma les privada, também zit uma possibilidade para me preparar de parte A. Lo que me base agora tomar uma decisão grande para o que eu em meu hocos que me por assim tenho tempo aqui para meu desenvolvimento. Me deseja assim de aportar lo que eu estudo aqui não e dona Aruba, mas como por para Aruba por beneficiar de sei, para só ter uma necessidade que nós temos na Aruba. De 4 anos aqui como eu tenho, sei nós hasi mais que nós por, a mim um klasgenoot que está de Corsou, dus nós será time e Jeremy Garcia também está tem uma opleiding aqui, está tem seus de 2 anos de opleiding e nós por hasi mais que nós por de 13 de nos influência na de Caribe aqui na tem opleiding e holandesa está encantada e não está queda assombrada sobre esta outro mundo, outro coisa para Se algo que tem 275 estudiantes viniendo a Augustus, ¿tiene un consejo cardinal para nós? Quis, lo qual bo coração tabi sabo ko boti ku quis, lo qual bota apaixonar pe, não lo qual gente tabi sabo boti ko hasi.